Te mui hoyonge noi Facebook-or jedokkani setting age, se setting ani bekkani tomare dara digol gurinei ekkan ekkan gurinei degem hubon hedokke gurinei setting gore, seni dole dale hene setting gora jai se poidene. To senotte ei video bot Facebook-ot somele pottom je setting an amar gora pore, se setting anor bisoye ecche ei video bo. To video bo sebar age aro bar bar hong tomare, tumi do like comment gorode hobor pang, tar poreyo tumi judi video gun gom lagonde oi ar judi dorkari mone gorode oi hamakkai gurinei video gun share goccho. To thik age, hoda ar no barem, video gun lambayo bej no gorim, karon tomare bej somoy nosto guri dineyo lab nei, bej somoy gele tomaro gom no lagibo. To senotte hakkonye hakkonye gurinei lare gurinei ekkan ekkan setting tomare dole degem. Thik age, mui video bo arambo gorim, ikko screen video se sigon, se screen video bo sene se tumi se setting an se doge age na nei, sene se dole dale thik guri toyo. Te tumi setting an denei de abar no hoyo je iyen do mor gocche age, iyen do mor hono hamot no lagibo, ibe hedokke video. Te bana se hodagan noi, se setting an badeyo aro bibinno hoda batta age je video gunot, se hoda batta ganiyo sunno, tomar ekka no ekka ole hamot lagi pare. Ar se badeyo aro bana ei video bo noi, ei video bo badeyo aro bibinno setting or video ebak, te senotte tomar ekko no ekko hamot lagibo. Te tumi hamakkai gurinei senotte ei je mo video guno loge somare takko, somare tele tumi ekka no ekka upokar peba mo ei Facebook profile-ottun. Te mui helle video bot hoyonge noi Facebook setting or jabotiyo bekkani tomare dole dale degem gurinei ekkan ekkan gurinei. To senotte ecche video bo arambo gollung. Tumi Facebook ko huli hule potom hi guriba, denedi tinen dag agede sot sibiba. Se jere tumi mone hole uyo uguredi denedi setting or je icon no age sot sibileyo obo. Ar no ole hi guriba, toledi scroll guri lamine ei je setting and privacy agede sot sibileyo obo. Te mui sot sibilung, sibenar jere ei aro setting-ot sibilung. Te ubot sibile jeni ebo, iyot sibileyo seni ye. Te ikkunu ei ye sa ei page-cho huli jeyegoi, iyottun duri arambo gorim biyai mui mor je Facebook setting-or jabotiyo video gun. Te se age ekkan hoda olode Facebook setting-or je ei video gun ikko ikko guri upload gorim, ei setting ani hingiri dole dale gore se bepare. Tar poreyo aro onnanno joruri tips-or video thebak sede. Thik age, mui ecche pottom oi pottom video bo arambo gorong. Pottom olode hi setting guribatte olode personal details. Sottun duri arambo gorim biyai. Mui senotte personal details-ot click gollung. Ei degor edokke guri ecchegoi. Iyot jabotiyo details ani age. Te iyot o balokkani jinis age, iyeniyo bekkani ekkan ekkan guri dega poribo. To ecche pottom jiyen mui iye gorim siyen oi degem tomare. Pottom hi agonde profile un. Te iyot mor ikko do profile, ekkan olode page degor, sot click gollung ei so. Te ei dogan ecchon. Iyottun mui somembe pottom hubot profile-ot. Te ei degor iyot do balokkani jinis age, username, profile picture, avatar. Te mui pottom degembe olode nangan hingi change gore ba update gore se poidene. To senotte mui name agede sot click gollung. Click goranar jere ye ecche. Te tumi judi nang change gorode oi, pottom agede first name, sot toma first name an legiba, er pore age middle name. Te iyot toma middle name an legiba, er pore agede surname, surname-ot tomar je title degor tumi seni legiba. Te seni legana ses ole tole degor tumi other names agede. Te se other names-ot judi click gorode oi, ei dokke gurinei ebo, ei iyot lega age hi name type, nickname. Te nickname-ot click gorle iye degor tomar balokkani option age, iyottun tumi tomar je option an mane iyottun posondo siyen oi guriba. Select gurinei er pore tole abar nangan agede, te sot nangan ligiba, mane ubon ole ugurogan olode category an, tole olode nangan. Te iyot tomar nickname jiyen age siyen ligiba. Legana ses ole pore ei je iyot switch at top of profile agede, sot click guriba. Te switch of top profile sot click goranar pore edokke guri judi eje siyen thik age, tale tumi edokke guri setting goccho. Te tumi judi preview guribar mone ho, tole je preview agede sot arokbar sei pariba toma nangan thik moto oye na noi. Te seni judi bekkani thik ole, ui toledi diyen option agede noi, ekkan save, ekkan cancel gurinei. Te mor do seppan mora mora guri degar, hitte mui save gottung no jangor, aro nitto poriborton goranayo thik noi, just tomare degebatte. Te tumi judi hi nang hoi toma nangan poriborton guri purele sedokke guri ui je save agede sot click gorle te tomar save oi jebo sidi. Te oi dokke gurinei olode nangan save goronde. To video bo do sela somar lok, aja gorong buji parila se setting an hedokke gurinei dole setting gora pore. Te sedokke gurinei tomare aro jabotiyo bek setting aniyo ekkan ekkan guri degem. To tumi somare takko nitto. To se badeyo arekkan hoda hong tomare, mor ei profile-ot bana se setting-o video gun noi, se phage phage tumi aro onno Facebook-ot dorkari je tips age ba dorkari je setting age ba nuo hono judi update eje Facebook-ot, se bepareyo phage phage video peba. To senotte bekkune somare thakko ei profile-lo follow gurinei guri. To thik age, eddur hoda honei ecche te video bo iyot oi thum gorongor, dega obo helle tomar loi aro ekko Facebook-or sedokke setting-o video lonei. Ar judi dorkar porede oi, nuo judi hono update nigilede oi, sokke sedokke nuo update ba oi joruri tips-or hono jinis lonei loi aro helle dega obo tomar loi. Bekkune suge thakko, gome thakko, bekkunore ju ju.